tūpuna e eke ana i ngā ngaru i te ahi o te waka o Takitimu, te aho o Tahupotiki, i ngā riri i te rangimārie ka rā Ngāi Tahu, kāore rawa i memea tō rātou wairua. Ki te tonga ka haere whakawhiti i te moana whānui, ka rāwika ngā whenua i noho ai a Itaha. I ngā mania o Waitaha i te rerenga o te awa nui, ka kōhimuhimu a Waimakariri. E mau nei ōna kupu huna. E Waimakariri e tūpuna nō te hōhonutanga e kawe ana o wai i te mauri kei roto i ō au ka puritia. Mai i Kaiapoi pā ki ngā repo mārie, ko Ngāi Tūāhuriri ngā kaitiaki o te puke e tuna i ngā awa. He manu i te rangi, he ara pounamu i raro i te tirohanga o te tonga, ahakoa te ahi te pakonga, ka ara anō mātou i te manawa o te awa. Ka mau tonu te whakapapa. Nā Tūrakautahi i hanga te pā kia tū pakari kia pono kei te tapa o Taerutu e rere ai te inanga. Ka karanga te mahinga kai ka huri ngā kaupeka e patiki e kuku ka tiakina e ngā repo ko te whakaeke a te rauparaha ko te waiata kino a te pū Ka hinga a Kaiapoi, engari ka manawanui tonu te iwi, ka rere ki te tonga, ā, ka hoki anō ki te whenua. Ka tū whakahī a Tūahiwi kei te ringa o te awa. Ka mau tonu te kōrero o runga, he wāhi tapu e hunahuna, he kōna e wahangū mō ngā rā o mua, he urupā, he tauranga waka, he maharatanga e kore e memeha. Mai i Hurunui ki te rere o Hakatere, ka karanga te kaitītanga i ngā hau e pupuhi ana. Ahakoa ka maroke te whenua i ngā pāmu, ka whakahoungia te wairua, ka oho te mauri, ka ora anō ngā mea kua whati. He whatekau whakatupuranga kua rarangatia i ngā manga ka toitū a Ngāi Tahu i ngā wati kua whakatakotoria. I ēnei rā kei te marae tiaho ana a Māhūni, ko te wharenui o Māui. E whakatinana ana i ngā moa tahito. He pounamu nō te uru ka hokohokohia i te ara, he hononga mā ngā awa e whakahē ana i te wā. Ka whakahonoretia ngā tūpuna i a Ngaru. I a Kōhatu, he uri nō Waimakariri, kāore rawa e noho mokemoke. E Waimakariri.